La légende de Mona, récit extrait des contes et légendes de Bretagne. Lecture par Christophe Tabar. Il est quelques endroits de la côte d'Ouessant où la mer retient le regard par ses teintes mystérieuses. On dirait parfois que des nuances changeantes à l'infini reflètent les splendeurs de quelque lointain et merveilleux pays. Et c'est en vain que les yeux demeurent attachés sur cette eau glauque. Elle ne livre point son secret. Et nul ne soupçonne aujourd'hui que le royaume enchanté des Morgans s'étend sous cette mer profonde. Jadis, les Morgans ne craignaient pas de se montrer sur la terre. Souvent on les apercevait entre les rochers, occupés à enfouir mystérieusement quelques trésors. Souvent, au fond des houles de la falaise, on entendait leurs chants et leurs rires. Parfois, ils enlevaient les enfants des hommes qui leur semblaient beaux et les entraînaient jusqu'à leur demeure de cristal. Or, dans ce temps-là, vivait à Ouessant une fille de pêcheur nommée Mona. Dans ce pays de la tempête, les hommes sont rudes, comme les roches de granit qui résistent aux attaques de la mer. Les femmes ont la beauté robuste des paysannes qui travaillent la terre, et leurs joues sont hâlées par le vent de la lande. Mona ne leur ressemblait point. Elle était fine et blanche, ses cheveux étaient d'or. On eût dit que dans ses yeux passaient les 1000 teintes de la mer. Certains, dans le village, répétaient qu'elle ressemblait bien plutôt à une fille des Morgans qu'à une fille des pêcheurs. Les jeunes filles ajoutaient entre elles que les yeux verts de Mona jetaient un sort aux garçons. Les avaient-ils une fois regardés, ils oubliaient les autres femmes et ne songeaient qu'à lui plaire. Mais elle ne se souciait pas d'eux, et aux plus pauvres comme aux plus riches, elle montrait un visage indifférent. Ses parents se désolaient, et souvent ils lui disaient « Jeunesse et beauté passent vite, ce n'est pas à toi, la plus pauvre du pays, de te montrer fière comme la fille d'un gentilhomme. » Mona répondait toujours « Tant que je n'aurai pas trouvé l'homme qui sera maître de mon cœur, je ne me marierai pas. » Aussi bien c'était une fille étrange. Souvent, quand le travail du jour était terminé, elle s'en allait sur la lande, où les moutons noirs et les chevaux sauvages lui tenaient seule compagnie. Elle regardait la nuit s'avancer sur la mer, elle écoutait le mouvement éternel des lames. Certains soirs, l'embrun sautait jusqu'à elle et la cinglait au visage, mais elle n'y prenait point garde. Quand le vent soufflait si fort qu'il menaçait de l'emporter, elle s'en allait se blottir contre un rocher, et elle restait là jusqu'à l'heure des étoiles. Alors seulement, elle s'en retournait à la cabane étroite, où tous dormaient déjà. Or, il arriva qu'un jour d'été, Mona descendit avec ses sœurs sur la grève. La mer s'était assoupie sous les rayons chauds du soleil. À peine les vagues paresseuses léchaient les galets que d'ordinaire elles roulent avec fracas. Dans l'eau claire, ensoleillée, les goémons étendaient leurs branches rouges. Les jeunes filles causaient et riaient entre elles. Les beaux jours sont rares dans l'île, et elles étaient joyeuses. « Qu'as-tu donc à regarder toujours là-bas, Mona ?» fit l'une d'elles. « Attends-tu que le roi des Morgans sorte de la mer pour t'épouser ?»« Qui sait ?» répondit la jeune fille rêveuse. « Je n'attendrai peut-être pas longtemps. » Au moment même où elle prononçait ces paroles, un petit homme singulier parut entre les roches. Sa longue barbe était blanche comme neige, ses yeux brillaient comme des émeraudes. Il était vêtu des pieds à la tête de goémons verts qui luisaient au soleil. « Un Morgan, un Morgan !» s'écrièrent les sœurs effrayées. Mais avant qu'elles aient pu fuir, le petit homme s'élança sur Mona, la saisit dans ses bras et disparut avec elle au milieu des flots aux reflets mystérieux. Et Mona vit devant elle un pont magique de cristal, clair comme un rayon de lune. C'est par ce chemin qu'à travers la mer profonde, le roi des Morgans l'entraîna jusqu'à son palais, où régnait une clarté plus douce que le jour. Souvent il avait contemplé la jeune fille sans être vu d'elle, tandis qu'elle rêvait le soir près de la mer, et, la trouvant plus belle que les autres filles des hommes, il avait résolu de l'épouser. Mais il ne lui parla pas de son dessein, car il se disait « Je veux l'éblouir par les richesses de mon royaume, afin qu'elle oublie ma vieillesse et se réjouisse de régner sur les Morgans. » Or il y avait, autour du palais, des jardins immenses et tels qu'on n'en voit point sur la terre. Il n'y avait pas de fleurs, mais des algues étendaient leurs branches aussi fines que des cheveux de femme. Et les unes étaient blanches comme l'écume de la mer, les autres avaient le rose tendre que l'on voit à l'aurore dans le ciel.
et il y en avait d'un vert délicat comme le premier feuillage du printemps. C'est là que, sur la mousse argentée, Mona s'en fut errer seule. Dans ces jardins, il y avait 1000 détours. Elle se perdit, et, lasse, elle s'assit sur un rocher de corail. Or le fils du roi vint à passer par là. Il la vit et lui parla. Il lui parut qu'elle avait plus de grâce dans ses pauvres habits que les blondes fées du royaume de son père. Lorsqu'il la quitta, il n'eut d'autre pensée que de la revoir. Aussitôt, il s'en fut trouver le roi, dont il ne soupçonnait pas les desseins, et lui dit « Mon père, permettez-moi de prendre pour épouse la jeune fille que vous avez enlevée aux demeures des hommes, car je l'aime et n'aimerai nulle autre femme. » Le roi éprouva un violent dépit à ces paroles. Il s'éloigna sans répondre à son fils, et 3 jours durant, il demeura en son palais, renfermant sa colère dans le silence. Mais les Morgans sont plus sages que les hommes, et la raison ne tarda pas à lui revenir. Le 3e jour, il fit venir son fils. « Épouse celle que tu as choisie, dit-il, elle est assez belle pour régner sur le pays des Morgans. » Le mariage du fils du roi fut célébré magnifiquement. Les choses se passèrent comme en pays chrétien. Nul n'ignore que sous la mer, dans ce royaume enchanté, il y a un nombreux clergé et de riches églises. Il y eut de grandes fêtes et réjouissances qui durèrent tout un mois. Nulle reine ne fut plus richement vêtue, ni mieux servie que Mona. Chaque jour, son mari la voyait avec des yeux nouveaux et la trouvait plus charmante. Il allait puiser pour elle, dans ses trésors, les pierres les plus précieuses. Tantôt il se plaisait à tresser des perles fines dans ses cheveux blonds, tantôt il lui portait des aigues marines limpides et des opales laiteuses, et faisait tisser pour elle des étoffes d'algues plus souples que la soie. Mais le bonheur ne marche pas sans une ombre. Bientôt Mona sentit une tristesse lui peser sur le cœur. Elle songeait à ceux qui l'attendaient sur la terre depuis de longs jours. Et parfois, il lui prenait un grand désir de les voir et de retourner à la pauvre cabane où elle avait vécu. Elle s'efforçait de cacher ses pensées à son mari, mais il ne fut pas long à deviner ce qui se passait en elle. Un jour, il s'approcha et lui dit doucement « Mona, votre regard est triste et votre pensée est loin de moi. Retournez dans votre pays vers ceux qui vous espèrent, et je ne vous demande qu'une chose. Si vous m'aimez, promettez-moi de n'embrasser aucun homme sur la terre, car aussitôt vous perdriez tout souvenir de moi. » « Cher Seigneur, je vous le promets, dit Mona. Mais elle pensait en elle-même, voilà une promesse inutile. Comment se pourrait-il que j'oublie l'homme que j'aime? Et bientôt elle traversait joyeuse le pont de cristal qui relie le royaume des Morgans à la terre. Un soir, elle s'en vint frapper à la porte de la maison paternelle. La voyant paraître si belle et si richement parée, on ne la reconnut pas tout d'abord, mais elle s'écria en pleurant. « Avez-vous déjà oublié Mona ?» Elle s'élança dans les bras de ses parents, car la promesse qu'elle avait faite à son mari était sortie de sa mémoire. Mais à peine les eut-elle embrassés, que tout souvenir du pays des Morgans s'effaça de son esprit. Il lui sembla qu'elle n'avait jamais quitté sa cabane de pierre. Elle redevint Mona, la fille du pêcheur, vêtue de pauvres habits. Elle mangea du pain noir et refit de grossiers travaux. Mais l'amour n'est point docile et ne se laisse point ainsi chasser du cœur. Elle était triste, et souvent elle pleurait sans savoir pourquoi. Ses parents laissaient passer le temps et se gardaient de la questionner, car ils craignaient qu'elle ne retournât au pays enchanté, et que cette fois, elle ne fût perdue à jamais. Par les soirs d'hiver, tandis que le vent hurlait sur la lande et que les lames furieuses secouaient les rochers, il arrivait que Mona se levait tout à coup inquiète et demandait « Qui gémit ainsi dans la nuit ?» On lui répondait toujours « Il n'y a pas d'autre voix que celle du vent et de la mer. » Mais son cœur se serrait d'angoisse, et elle restait de longues heures sans pouvoir trouver le sommeil. Une nuit que tous dormaient, il lui sembla qu'on l'appelait au dehors. Elle se leva et sortit sur la falaise. Le vent s'était tu, le ciel s'éclairait d'étoiles. Dans la nuit, elle entendit une voix qui montait comme un sanglot. « Mona! Mona !» Alors, elle reconnut la voix de son amant, et une lumière joyeuse inonda son âme. Rapide, sans jeter un regard en arrière, elle s'élança vers la mer où l'attendait le fils du roi des Morgans.
Depuis, jamais on ne la revit parmi les hommes.